Wɛlkɔm to Explore with Triple A. Usay wi stat so na Wilberforce Roundabout. Na di rawndabawt wi stat so bay di filin steshɔn, bɔt wi tek Regent Road fɔ kam insay di vilej. Ɛn tide, fɔ gi wi di istri, wi gɛt fɔ gɛt pɔsin we go ɛp ɛdyuket wi bɔt usay Wilberforce vilej na de wi de so. Usay wi de so rayt naw, dis na Regent Road, na Wilberforce vilej. Bɔt a tɛl yu se wi nid istri lɛsin. Tide nɔto mi de gi di lɛsin na ya. Wi gɛt pɔsin we go ɛp wi wit di lɛsin we wi nid fɔ lan. We a de tɔk lɛsin, a min istri lɛsin we wi nid fɔ lan bɔt Wilberforce. Yɛs, sa. Yu kin tɛl wi yu nem, pliz? George Fumi Jones. Oke, Mista Jones. Aw lɔng yu dɔn tek na Wilberforce vilej, sa? A dɔn de Wilberforce for a little bit over 72 years. O, wetin dat, 72 ia? Dɛn wi biliv se yu na di rayt pɔsin we go ebul fɔ ɛp wi wit di istri ɔf Wilberforce. Duya, sa, smɔl bit nɔmɔ, tɛl wi bɔt Wilberforce. Wilberforce. Bifo di nem Wilberforce, mi yon grani dɛn, di Wallace Johnson dɛn, dɛn bin de kɔl Wilberforce Cabenda. Cabenda na bin di ɔrijinal nem we Wilberforce bin gɛt. Na afta di slev dɛn, di kaptiv dɛn frɔm Nigeria ɛn di kost, ɛn di risɛtul slev dɛn frɔm England ɛn di Americas, na in dɛn kam nem ya Wilberforce, afta di gret philanthropist, William Wilberforce. William Wilberforce. So us kɔnɛkshɔn we William Wilberforce gɛt wit Cabenda at that time? Bikɔs na so yu se dɛn bin de kɔl Wilberforce. Wɛl, di nem Wilberforce, Wilberforce bin lɔki bikɔs nɔto di slev dɛn nɔ bin onli risɛtul at Wilberforce. Dɛn bin risɛtul ɔl ova di western eria. Bɔt Wilberforce bin lɔki fɔ lɛ dɛn luk am, dɛn se, "Yu Wilberforce, yu Cabenda, lɛ wi chenj yu nem, lɛ wi gi yu nyu nem, yu Wilberforce." Dis pasɔnaliti we dɛn de kɔl William Wilberforce, as fa as mi no we mi go skul, na bin wan ɔf di gret pipul dɛn we put dɛn fut se slevri fɔ stɔp. Dɛn go di length and breadth throughout times fɔ mek dɛn put an end to the cruel trade of slavery. Yu we stil de wit wi, ɛn? Nɔ fɔgɛt se na Regent Road na Wilberforce, na in wi jɔs dɔn so. Naw wi de kam insay di skul fil. Dis na di Wilberforce Municipal Primary School, ɛn ɔlso dis patikyula ples de os di Wilberforce Junior Secondary School. Na di skul fil dis o, bɔt i tan lɛk se dɛnsɛf gɛt smɔl ladida we dɛn de plan fɔ. Yu se dɛn de pripia, ɛn? Na Disɛmba dis. Bɔt lɛ wi kam bak to Mista Jones. Mista Jones, duya, dis kɔtin tri we de bifo wi so, wetin yu wan tɛl wi bɔt am, sa? Wɛl, tide na wan kɔtin tri de, bɔt na tu kɔtin tri bin de. Dɛn kɔtin tri de, dɛn na bin landmak. Di ship dɛn, di navigators dɛn, dɛn bin de yuz dɛn fɔ ed dɛn dayrɛkshɔn we dɛn de kam. Ivin wɛn wan ɔf di kɔtin tri bigin fɔ gi we, di marin pipul dɛn tɛl wi se wi nɔ fɔ kɔt dɛn ɔntil eventually i bigin brok, na in wi brok am. Dɛn na bin historic landmark. Di kɔtin tri na bin di sɛnta arawnd we pipul dɛn bin de gɛda na di vilej. Oke. So dɛn tɛm dɛn de we una bin de gro ɔp, sa, aw i bin tan lɛk na Wilberforce ya? Wɛn mi de gro ɔp na Wilberforce, di kɔmyuniti nɔ bin big. It was mainly a Creole village. Di Kriol dɛn we bin de na bin mostly frɔm Nigeria. Di ples nɔ bin gɛt plɛnti os dɛn. Na tu, tri rod dɛn wi bin gɛt. Ɛn na bin a close knit community. Wi bin gɛt chɔch dɛn. Wɛn mi de gro ɔp na Wilberforce, a nɔ bin mɛmba se wi bin gɛt mɔsk. A dɔn gro bifo wi bigin fɔ si the upcoming of the other religion. Wɛn pipul dɛn frɔm di kɔntrisayd, wi kin se frɔm di kɔntrisayd, dɛn bigin fɔ kam. Ɛn wɛn dɛn pipul de dɛn bin de kam, dɛn bin de wok wit dɛn Kriol dɛn. Di Kriol dɛn bin de tek dɛn, de tek dɛn pikin dɛn, dɛn bin de put dɛn skul, dɛn gɛt ɛdyukeshɔn. Sɔm ɔf dɛn kin ivin atɛmpt fɔ chenj dɛn nem. Kamara kin bi Johnson. Kamara de bi Cole. Dɛn pikin de dɛn gro ɔp na di famili. Tide, sɔm ɔf dɛn inɛrit dɛn prɔpatis. Na di Wilberforce dat we a no. So Wilberforce, una stil gɛt ɛni kɔnɛkshɔn wit una istri insay dis 2021 we wi de so naw? Wi na Wilberforce, in recent times, wi bin gɛt a visit frɔm di City of Hull. Di meyɔ kam Wilberforce afta i dɔn atɛnd a savis na wan ɔf di chɔch. Dɛn kam na di kɔmyuniti fɔ kam luk di bust we dɛn irɛkt to the memory of William Wilberforce. Wi ɔl bin gɛda da de. It was a rainy day, but we were very proud fɔ gɛt am bikɔs di meyɔ ɔf Freetown, Mayor Aki-Sawyerr, kam wit am togɛda wit a few Creoles dɛn frɔm di Creole kɔmyuniti. Kam, wi atɛnd di savis, wi kam arawnd di bust, wi du a shɔt savis, ɛn wi bin gretful. We were happy. Wi bin fil prawd. It was a very great honor fɔ wi da de. And it was also a very great honor fɔ wi fɔ gɛt yu, Judge Fummey Jones, fɔ ebul fɔ ɛksplen smɔl istri abawt Wilberforce Village. Ya, na Wilberforce Village Cemetery, na in wi jɔs wach so naw. Dɛn lɛ wi kɔntinyu wi ɛksploreshɔn. Wi want fɔ tɛl yu tɛnki, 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 Mr. Judge Fummey Jones, bikɔs tide yu ɛp mi bɛtɛ wan na ya fɔ mek wi ɛdyuket wi pipul dɛn abawt Wilberforce. Wi dɔn kam bak na di men rod, ɛn rayt bifo yu so na Wilberforce Makit. Na in yu de si so. Na di makit da wan de. Bikɔs jɔs naw wi pas na ya o, bɔt yu no se wi bin de tek istri lɛsin. So wi gɛt fɔ pe atɛnshɔn. Wi dɔn pas di Wilberforce Makit. Wi de naw na Lumley Road. Earlier, yu no se wi bin dɔn pas, nɔto so? If yu de pe atɛnshɔn ɔn ɔda vidio dɛn, yu go no se wi bin dɔn pas ya. Na Lumley Road wi de so. Wi de mek lɛft na Waterside Road. Waterside Road, na in wi de so. Aw yu si di rod dɛn na Wilberforce Village? Dis na di vilej pat ɔf Wilberforce. Wi dɔn krɔs Regent Road. Na da rod de wi bin pas jɔs naw, we wi kɔmɔt na di rawndabawt. Naw wi krɔs so. Waterside Road na Wilberforce. Inside the village. Dis vidio, wi du am Disɛmba 2021. The festive season is upon us. Na di tɛm wi du am. Yu nɔ si se na di fil dɛnsɛf de pripia na Wilberforce ya? Dɛn se dɛnsɛf kin gɛt ladida insay Disɛmba. Dɛn kin gɛt dɛn kanival ɔ dɛn kayn ɔf tange stɔf. Wɛl, na in dɛn de pripia fɔ so. Di sɛmitri we wi bin si jɔs naw, na di bak ɛnd ɔf di sɛmitri dis. Na di fɛns dan de yu de si on your left hand. Ɛn ya na Sierratel ɔfis, na in de na yu lɛft an so. Wi dɔn kam naw na men moto rod, Wilberforce. Ya na men moto rod, Wilberforce. Na de wi kam so. Yu no se wans na di men rod de, yu de gɛt am gud, yu de gɛt am nays. Di rod, yu de gɛt am smut. Yu nɔ de kɔmplen fɔ natin. So wi de men moto rod, Wilberforce. Wet o, yu dɔn sɔbskrayb? If yu nɔ sɔbskrayb yet, what are you waiting for? Wetin yu de wet fɔ, bɔ? Wi nɔ de du wi yon bit. Wi nɔ de tek yu plesis. Sɔm ples we yu nɔ ɛva mas fut na Salon. Wi nɔ de du am? If na usay dɛn plant yu nebul sɛf, sɔntɛm i dɔn te yu nɔ go de. Wi nɔ sho yu? Bɔt yusɛf. Nɔ fɔgɛt to subscribe, klik di bɛl, so dat ɛnitɛm we wi ɔplod ɔda vidio, na yu go bi di fɔs among. Wi dɔn kam na NP, na Wilberforce Roundabout, bɔt most pipul no ya fɔ Bɔtɔ Mango. Way dɛn kɔl ya Bɔtɔ Mango, yu sabi? Tɛl wi no. Na di rawndabawt dis. Fɛstiv sizin dɔn kam, Africell de pripia di rawndabawt. Na dɛn kin layt am ɔp o. Ɛvri ia dɛn kin gɛt difrɛn tin we dɛn de put de. Wi go si wetin dɛn go du fɔ wi dis ia. If dɛn mek wi no wɛn dɛn de layt am ɔp, we'll be here. Wi kam flay di dron de ɛn si ɛvritin. Dat if dɛn tɛl wi o. Yu no usay wi de ed fɔ so? Wi de ed fɔ Wilberforce Barracks. Yɛs, di militri baraks, Wilberforce, we na di men ɛn di bigɛst baraks we Salon gɛt, we de os wi galant, ebul soja dɛn. Na in dis. Yu si se wi ple smɔl majik jɔs naw, nɔto so? Bikɔs wi bin gɛt fɔ pak fɔs, wi gɛt fɔ kam fɔ mek dɛn ɔndastand wetin wi de du bifo dɛn go ebul fɔ alaw wi fɔ go insay. Republic of Sierra Leone Armed Forces, Wilberforce Barracks. Na ya dɛn de tap wi galant, ebul soja dɛn. Wɛl, sɔntɛm yu nɔ ɛva gɛt ɔpɔtyuniti fɔ ɛva dɔn kam insay ya. Tide, lɛ wi si aw Wilberforce tan. Di baraks. Usay wi sojaman dɛn de. Di las tɛm, usay wi pas? Murray Town Barracks, nɔto so? Wetin na di difrɛns frɔm Murray Town Barracks ɛn Wilberforce Barracks? Yu de si di rod insay di baraks? Wi militri gɛt sɔm ɔf di faynɛst injinia dɛn na Sierra Leone. Wɛn i kam to di dɔktɔ dɛn, we yu si dɛn, dɛn tek frɔnt layn fɔ fɛt agens COVID-19. Bɔt aw di rod de so insay di baraks? So ya, if wi want fɔ se na Roads Authority, na di militri sɛf sɛf, udat wi go se? Ɔ dɛn go se, o nɔ, nɔto ya di ɔfisa dɛn, di big wan dɛn, nɔto ya dɛn de. So sɔntɛm na in mek. Bɔt rimɛmba, dɛn pipul ya dɔn sayn dɛn layf fɔ sev wi na di kɔntri. So a nɔ no if Umaru Fofana kam na ya, wetin i go se? If i kam ya, bikɔs rimɛmba, we i go Murray Town, i se na wan ɔf di wɔs rod dɛn we i dɔn ɛva si. Dat na insay Murray Town Barracks. Naw wi dɔn kam, wi dɔn go yanda, Wi dɔn kam bak insay Wilberforce Barak. Dis na di men big baraks we wi militri gɛt. Luk wata de rɔn. Luk di payp dɛn ɛkspoz. Oke. Dis na rial bɔmpi rayd na in wi gɛt. Na yu nɔ wan sɔbskrayb. Luk di wata. Mosquitoes infected water. Si di rod? Yu go se, "O, mebi dɛn nɔ go ebul taya," bɔt dɛn kin gred am. Look the buildings inside the barracks. Yu gɛt mɛmri ɔf insay ya? Shia wit wi. Aw i bin tan trade? Bikɔs mi, a gɛt mɛmri ɔf insay de. It was nice. Ɔfisas dɛnsɛf sɛf bin de liv na ya. A nɔ no fɔ naw if i bi se bikɔs ɔf di Mayong mɛs we di Chayniz dɛn bin dɔn gi wi, we dɛn dɔn bil naw. A nɔ no if dɛn dɔn ivin bigin fɔ yuz da wan de. Maybe that's why. Bɔt dat de na dis ia sɛf. And some of these structures, dɛn luk lɛk se dɛn dɔn te na ya o. Wilberforce Barrack. Wi galant, ebul soja dɛn. Yu no se nɔto fɔ fɛt nɔmɔ dɛn de? Ɛvri ɔda aspɛkt, dɛn kin ebul fɔ ɛp. Wɛl, na ya dɛn kɔl las kwata, las bank, las steshɔn. We yu krɔs ya, we yu go yanda, na di sivilian dɛn de de. Sivilian dɛn de ova yanda. A tink ya di rod sɛf fɔ de fɔ go Tembe Town. Sivilian dɛn de yanda. Ya, na ya di militri dɛn de. Di militri. Na ya dɛn tap. Na ya dɛn shɛlta. Dis na dɛn yon abod. Wi sojaman dɛn. I think we can do more. More? No, better. Yeah, we can do better than this. Mi, a dɔn kam insay ya we i bin de at in prime. In the 70s, in the 80s. In the 80s, a dɔn kam insay ya. Nɔto so i bin de. So what happened? Yu si di bildin de? Oke. Na ɛksplɔ wi de ɛksplɔ. A tɛl yu se, nɔto bay wi yon pawa o, bɔt bay Gɔd in yon pawa. As lɔng as di layf de, Sierra Leone, the entire country will be featured on this channel. Lɛ yu no aw i de at di tɛm we wi de du am. Lɛk dis wan, na Disɛmba 2021. So na so i tan. So mebi 4, 5 ia, 2 ia tɛm, wi kam waka bak na ya. Mebi i dɔn chenj for the better or maybe for the worse. Wi lɛf am bak, mek i jɔs de go dɔŋ lɛk aw wi si am so. Na dɔti. Dis kɔtin tri dɔn te ya. Gɛt mɛmri fɔ am. Pɔsin we sabi mi go no wetin a bin de kam du insay. Nɔto mi go tɛl yu. Nɔto mi go tɛl yu. Wi mek a lɛft ɔp ya. Ɔl una dɛn soja pikin dɛn, wi dɛn soja fambul dɛn we yus fɔ kam ya. Wetin na di mɛmri we yu gɛt? Mi, a gɛt. Bɔt lɛ a yɛri yu yon fɔs. Lɛ a yɛri yu yon fɔs, dɛn a go tɛl yu mi yon. Yu si di rod? Dis rod na in de lid to di Wilberforce Barrack Canteen. Na di rod dis. Nɔ, fɔ shɔ do, wi ebul fɔ du bɛtɛ. Wi ɔl. Wilberforce Barracks Canteen, na in dis. Yu wan bay fud fɔ mi? Ɔ yu wan mek mi ɔda fɔ yu? Wetin yu want? Tɛl mi wetin yu want, dɛn a go put in ɔda fɔ yu. Ɔ if yu nɔ want, wɛl, bay fɔ mi. Di ɔpshɔn dɛn de we yu gɛt o. Wi de tɔn bak bikɔs ɔp yanda di rod blɔk. There's a roadblock because there's a building we dɛn de kɔnstrɔkt ɔp de. So wi de ritɔn. Na onli Explore with Triple A kin du dis fɔ yu. Ɛn egen, a want fɔ se we are grateful to wi pipul dɛn we rili apreshiet dis chanɛl. A lot of pipul de kɔl mi o. Dɛn se, "Triple A, wi de yɛri yu." Pipul dɛn de tɔk aw gud of a job yu de du. Una tɛnki. Na dan de, na in de gi wi motiveshɔn fɔ de du dis, fɔ dis kayn rod sɛf. Fɔ sidɔm ɔntɔp bayk fɔ pas ya. Yu bɔt sɛf, yu wes, i de mɔna, i de at so i kam dɔŋ. Wi gɛt fɔ du am o. We have to. Bikɔs a no se bɔku pipul dɛn we dɛn wach dis vidio, i go mek dɛn mɛmba fa. Wilberforce Barracks, the main, the biggest we wi gɛt. Wi bin dɔn go Teku Barracks, bɔt wi nɔ bin ebul fɔ ɛnta. Bɔt di tu we wi dɔn ɛksplɔ fɔs, Murray Town ɛn Wilberforce. Wi gɛt fɔ tray. Oke, wi bin dɔn go Aberdeen Road Police Barracks. Insɛf na so di rod tan de. A nɔ no if yu mɛmba. If yu nɔ mɛmba, go wach di Aberdeen vidio. Wi bin go na di Aberdeen Police Barracks. Na so di rod bin bad de. Bɔt as wi de go na difrɛn kɔmyuniti dɛn, na so wi go de ɛksplɔ usay di barak de, fɔ mek wi ebul si, ɛn wi go gɛt fɔ gi awɔd. Nɔto so? Yɛ, wi gɛt fɔ go te Daru. Eya. Dɛn se trɔki wan bɔks, bɔt in an shɔt. Oke. Wɛl, wi wan kɔmɔt na do. As wi dɔn kɔmɔt na do, wi de kam mek rayt. Wi wan si wetin wi go ebul fɔ gɛt na di fil, di Wilberforce Army Field. Most pipul kin kɔl am hockey pitch. A nɔ no if dɛn de ple hockey, bɔt na hockey pitch dɛn de kɔl am. Si di bildin, na di Mayong Mess we Chinese gɔvmɛnt bin gi Sierra Leone gɔvmɛnt. Dɛn se na military aid. Wi dɔn kam egen na ya. Lɛ wi si aw dis gem gɛt fɔ ple. Yu no se na bayk. Ya na di Mayong Officers Mess entrance. Wi gallant soja dɛn. Wɛl, dɛn se wi kant kam wit di bayk, bɔt wi kin kam insay wit di kamɛra. So di bayk de wet na do, di kamɛra de waka insay. Na di hockey pitch na in wi wan jɔs sho una. di Wilberforce Army Field. A lot of things dɔn apin na dis field. So wi kant kam na di Wilberforce Barrack, dɛn di rod dɛn we wi wan pas kam de blɔk. Dɛn wi se wi nɔ kam na ya. Nɔ, i gɛt fɔ kam. Kam se Giston Triple A, yu nɔ go na di field. Wi dɔn kam na di field. Yeah? We're here. Tɛl wi na di comment section, bikɔs services, a tink se na ya dɛn kin gɛt di event dɛn. Services. Na ya dɛn kin gɛt di event dɛn. Ɛn i luk lɛk se sɔntin de go ɔn sɛf. Wɛl, wi go gɛt fɔ aks. Ɛn wi dɔn aks. Dɛn se na Services Secondary School na in gɛt gem. Ɛn wetin na di gem? Teachers de ple students. That's nice. Yu go wan kad yu ticha? Ɛ? Yu go wan pas bɔl ɔnda yu ticha in wes? I don't know. Yu go wan flash yu ticha, ple am faul? Teachers against students. Wi nɔ gɛt tɛm fɔ kam sidɔm wach di gem. Bikɔs if wi bin dɔn kam wach di gem, lɛ wi si udat rili go win. If yu fɔ gi a guess na ya, udat yu tink se go win di gem? Di studɛnt dɛn ɔ di ticha dɛn? Mebi di ticha dɛn go go bay pleya. Yu gɛt ɛni mɛmri we yu bin de go skul, if studɛnt dɛn bin ple teachers? What was it like? Yu ebul share wit wi? Bikɔs a si se wi nɔ de kip di comment section bizi anymore. Ɛn di like button, da wan de na in go mek YouTube rɛkɔmɛnd di vidio to ɔda pipul dɛn se, "Hey, dis patikyula vidio de gɛt likes dɛn o. Maybe you might want to check it out, you know." Na dat de na yu kin si recommendation. Dɛn kin se recommended video. Na ɔl dɛn tin dɛn de, na in de mek dɛn rɛkɔmɛnd am. So please, nɔ fɔgɛt, like, share. Yu wan gɛt nɔ de kam nɔmɔ kam ɛnjɔy. Na fɔ share. As a bin de tɛl yu jisnɔ, na di plaque dis yu de si, Mayong Officers Mess and Accommodation, Wilberforce Barracks. Dis projɛkt bin kɔst $7.2 million, we China se na military aid na in dɛn de gi to Salone. Na 5-story bildin ɛn di accommodation say na 104 bɛdrum. 104 bɛdrum, 5-story bildin. A tink dɛn stat dis projɛkt insay 2019, ɛn August 2021, yu si am mak na di plaque, August 2021, dɛn bin dɔn hand over. Bɔt a nɔ no if dɛn dɔn bigin yuz am. A nɔ no. Dɛn dɔn bigin yuz am. Bɔt na di Mayong Officers Mess and Accommodation. So mebi na in mek insay di barracks usay wi kɔmɔt jisnɔ, dɛn nɔ kia de egen. Se, a, wi dɔn gɛt nyu wan. Ɔ sɔntɛm, na di big wan dɛn de oba ya. Bɔt wi nid fɔ fiks oba yanda do. Wi nid fɔ fiks am. If yu dɔn de wit wi from the start of the video to now, tɛnki. Nɔ fɔgɛt se mi na Triple A. Sote wi mit egen on another video, please subscribe, like, share di vidio. Tɛnki, tɛnki. Ɛn tɛnki to wi gallant soja dɛn we mek wi ebul fɔ sho una dis patikyula vidio tide.